Nah kan setengah dian loh disebut. Di pelurut gak bisa ya. Nah halus. Ini makan benang dan benangnya tersendat di lidahnya. Semoga tidak terjadi apa-apa. Alhamdulillah sudah bersih ya. Alhamdulillah ya Allah, untung terselamatkan. Turun. Ini karena ya kerodongnya ini benangnya ini ya, dikira jangkrik atau apa mungkin ya. Nah, untung tadi segera ketahuan. Nah, benangnya ini dimakan, ini benang bahaya ya. Ya ini mungkin ya menjadi pengalaman saya ya. Nah, benang seperti ini bahaya, kerodong. Kalau ada benang seperti ini mending nggak dipakai ya, daripada apa makan sendap ke anunya. Mudah-mudahan ini tidak apa-apa ya. Ini ekor 19 MH ya. Semoga tidak apa-apa. Kasihan ya. Sangat kasihan sekali.
kasih makan jangkrik, mudah-mudahan mau. Kasihan tadi tergelantung tadi sahabat kicau. Semoga tidak apa-apa dan mau makan. Untung tadi segera ketahuan ya. Alhamdulillah segera ketahuan. Kalau nggak ketahuan kan kasihan. Langsung minum kapan ya, langsung minum ya. Tadi ngelantung, kasihan, nggak tega saya melihatnya. Sakit itu mungkin ya, tarik sampean. Inilah, mudah-mudahan mau makan. Saya kasih jangkrik celiring. Jangkrik keliling. Bismillah, mudah-mudahan mau makan ya. Bismillah, mudah-mudahan mau makan. Langsung minum terus. Makan sayang. Makan sayang. Kasihan. Makan. Sakitan. Alhamdulillah mau makan. Kayaknya berhati-hati ini. Alhamdulillah tadi ketahuan. Alhamdulillah sudah mau makan. Aduh, ini saya beli 2 juta kawan, sahabat kicau. Alhamdulillah mau makan. Kesakitan ini, langsung makan. Alhamdulillah. Sekali lagi hati-hati ya, kalau punya kerodong yang ada benangnya rusak, itu kalau dimakan langsung keikat ke ludahnya itu. Tadi ngelantong kapan nggak tega ngelihatnya kapan, ya Allah. Alhamdulillah sekarang sudah mau makan ya. Semoga ya bisa lekas sembuh ya. Mungkin 1 hari 2 hari nggak bisa berkicau itu, soalnya tadi lidahnya kesangkut benang itu, sangat parah itu. Oke kawan, sahabat kicau mania semuanya ya, hati-hati, ini juga pengalaman ya, saya juga mengalami baru kali ini ya. Semoga sahabat kicau mania dan para subscriber semuanya ya selalu sehat dan sukses ya. Terima kasih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.